Maluk sira, iha omenajen be maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ninia espoza Dona Isabel, Prezidente Repúblika, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães ho ninia ekipa, aleinde ne'e mós hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hetan seguransa mós husi F-FDTL iha Timor-Leste. Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ita hotu rona informasaun katak espoza Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Doutora Dona Isabel da Costa Ferreira, ne'ebé maka hakotu ona nia iis iha mundu ida-ne'e, iha loron 18 fulan Juñu tinan 2023, iha ninia rezidénsia Metiaut, Dili. Telespetadores sira, ida-ne'e maka informasaun iha rezidénsia Metiaut, Dili. Hakarak hatene di'ak liután informasaun ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk. Telespetadores sira, ida-ne'e maka omenajen ikus husi membrus governu sira ne'ebé maka mai hato'o sira-nia omenajen iha rezidénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nia kaben ne'ebé maka hakotu ona iis iha mundu ida-ne'e. Ne'e hakarak informa nafatin ba ita-boot sira katak ida-ne'e maka situasaun iha rezidénsia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ne'ebé maka hetan omenajen ikus husi madre, padre no ho ninia ekipa hotu. Di'ak maluk haree-na'in sira, informa nafatin ba ita-boot sira katak Komandante Rai nian. Sira, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Metiaut, Dili, hodi hato'o omenajen ba espoza Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ninia mate. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka omenajen husi família, kolega husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ne'ebé maka kotu iis. katak espoza Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Dona Isabel da Costa Ferreira, husi Vila, nia oan matebian iha oan na'in-tolu, mane ida no feto rua. Maluk haree-na'in sira, nafatin informa ba ita-boot sira katak ne'e layout Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nian, ba membrus governu, família, sarani, povu Timor-Leste ne'ebé maka rona ona espoza Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninia hakotu ninia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. Povu barak maka tristeza hodi hasoru, hodi rona informasaun ida-ne'e. Tan ne'e maluk sira, hakarak informa nafatin ba ita-boot sira katak espoza Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Doutora Dona Isabel, hetan moras kankur durante tinan ida nia laran. Ida-ne'e maka omenajen ba iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia espoza, husi família, kolega. Di'ak, maluk haree-na'in, ida-ne'e maka situasaun iha rezidénsia ne'ebé maka servisu ba iha rezidénsia Primeiru-Ministru Meti Dili, ne'ebé maka prepara ona husi Forsa F-FDTL sira ho ninia membrus, prepara ona tenda, kadeira, aleinde ne'e sira mós la'o servisu. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita akompaña ona live husi rezidénsia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ninia espoza, Dona Isabel da Costa Ferreira, ne'ebé hakotu iis iha Meti Aut Dili. Ida-ne'e maka situasaun ne'ebé ita rona ona katak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nia espoza oras ne'e daudaun hakotu ona iis iha ninia rezidénsia. Tan ne'e maluk sira, husi rezidénsia Meti Aut Dili, ha'u Sabina Sansa, ekipa ne'ebé suba programa ne'e, la haluha hato'o obrigadu wa'in.